Tini yo bo para kho wo, chung waiha pho si pho sinilai ya, nuh pho nuhlai ya, arpho bo chini jati yo chung krunglaimo ma le chung bo dei khe no bo chini YBA bai khe chung phai ye, malai phai mi joto no khakchang. Akhe chini vice president pho the the ni sa tong. Ma le bo no taoh chini president sa dei no, mai sing khe, bo para khe Burdiha, akhe chini bini mmung khe Birsi, akhe bsa mung khe Khonjompha. Khe bo gothona mo khe miya khi phuh wo ong ou, are pho salnoi being ha, khe chung chini bo Toiksoma sub region ni YBA ong ye, chung joto khupo mailai dei yo, tini yo boro pho keha YBA mthoh tong ou primary committee yo. Khe boro ni bsing yo, chung tini yo khupo khnalai khnalai khe ye, tini yo bo chini takhu no burdi nai ni. Akhe bini nouhkhong wo chung phai ye nangkhruhlaimungma, akhe bung no loge rimungma chung souhphailai ou, akhe je chung maisaoh chini sub region ni YBA ong ye, chung khauha pho khaunoi pho je khauba khauchi pho chung yakchuhmo bung no yaphaih ri ha, akhe buskang wo tre loge ri yagnaima nang khe chung bini loge yo tongnai, akhe nangmo khe chung tre bangma kammo bung no nangkhruhnai khe chung nangkhruhnai, akhe chung bodei khe step la ye thanngnai, khe joto no khakchang ha. Nini mmung khe ma phi? Nini para khe? Nini khe nouh kham thanng ye thanng mi ne? Bsa a time wo nini nouh khe kham thanng ha la? Acha, do khe nung no tini Toiksoma YBA ni ong ye nung no je nangkhruhmung ri yag phaimo, nung chini YBA rao no, chini Toiksoma YBA no nung khakchangmo ye nung kma thaiha thainoi samchu? Khakchangmo. Khe nung, hamya no kaham khe mai khe, tei samai khe bono khakchang ou. Hing khe nung bari khe chini Toiksoma YBA no khusi khe no ma tong khna le. Kuno pheh te ongmo kha rao wo kroi ne. Do khe khakchang ha.